a cyfarfod arbennig gyda'r hwyr. Hefyd, mae yna cais hefyd am help gyda'r cyfieithu. Felly, os fyddwch chi licio bod yn rhan o'r tîm cyfieithu, byddwn ni'n falch iawn o glywed efo hynny. Mae hefyd, os ydych chi heb gofrestru, mae modd i chi wneud hynny wrth y desg, lle mae yna modd i chi wneud detaliad hefyd. Hyfryd, dwi'n meddwl bod hynny oedd ni eisiau rhannu hynny yma fel cyhoeddiadau. Ewch i ni felly dechrau gyda gair o weddi cydweddiwn. O Dduw ein Tad Nefol, da ni yn diolch i ti am heno yma. Da ni'n diolch dy fod ti'n Dduw sydd yn mor dda i ni. A da ni'n diolch bod ganddo ni y newydd da yma ar glwydd Iesu. Yn awr. Byd rionedd. Gannu ein hemyn nesaf, mynd cynta ni, frenu nef, sanctaidd un, mab y tad yn byw yno fi, geidwad mwyn, cyfaill cu, nerth tragwyddol heddiw am byth. Dwi'n dod yn awr at dorsedd. am alw ar Griff Jenkins yn awr i ddod i fyny i ddarllen o a'r Duw i ni anes ymlaen fydd Griff yn harwen i mewn gweddi hefyd. Diolch Griff. Felly, dawr darlleniad o lyfr gyntaf y Beibl, sef Genesis, a pennod 22.
I Genesis, pennod 22, a'r teitl yn y Beibl Newydd diwygiedig yw Aberthu Isaac. Genesis, pennod. Wedi'r pethau hyn, rhoddodd Duw brawf ar Abraham. Abraham, meddai wrtho, ac atebodd yntau, dyma fi. Yna dywedodd, cymer dy fab, dy unig fab Isaac, sy'n annwyl genet, a dos i wlad Moria, ac yffryma ef yno yn boeth offrwm ar y mynydd a ddangosaf i ti. Felly cododd Abraham yn fore, cyfrwyodd ei asyn, a chymryd 2 lanc gydag ef, a'i fab Isaac, a holltodd goed i'r poeth offrwm, a chychwynodd i'r lle y dywedodd Duw wrtho. Ar y trydydd dydd, cododd Abraham ei olwg, a gwelodd y lle o hirbell. Yna dywedodd Abraham wrth ei lanciau, arhoswch chwi yma gyda'r asyn, ni a finnau ar bachgen draw ac addoli, ac yna dychwelwn atwch. Chymerodd goed y poeth offrwm a'i gosod ar ei fab Isaac, a chymerodd y tân ar gyllell yn ei law ei hun, ac felly yr aethant ill 2 ynghyd. Yna dywedodd Isaac wrth ei dad Abraham, fy nhad, atebodd yntau, ie, fy mab. Meddai Isaac, dyma'r tân a'r coed, ond ble mae oen y poeth offrwm? Dywedodd Abraham, Duw ei hun fydd yn darparu oen y poeth offrwm, fy mab. Ac felly aethant ill 2 gyda'i gilydd. Wedi iddynt gyrraedd i'r lle roedd Duw wedi dweud wrtho, adeiladodd Abraham allor, trefnodd y coed a rhwymodd ei fab Isaac a'i osod ar yr allor ar ben y coed. Yna estynodd Abraham i law a chymryd y gyllell i ladd ei fab. Ond galwodd angel yr arglwydd arno'r nef a dweud, Abraham, Abraham. Dywedodd yntau, dyma fi. A dywedodd, paid a gosod y law ar y bachgen, na gwneud dim iddo, oherwydd gwn yn awr dy fod yn ofni Duw, gan nad wyt wedi gwrthod rhoi dy fab, dy unig fab i mi. Cododd Abraham ei olwg ac edrych, a dyna'r lle roedd hwrdd y tu ôl iddo wedi ddal gerfydd ei gyrn mewn drysni. Aeth Abraham a chymryd y hwrdd a'i offrymu yn boeth offrwm yn lle ei fab. Ac enwodd Abraham y lle hwn yr arglwydd sy'n darparu. Fel y dywedir hyd heddiw, ar fynydd yr arglwydd fe ddarperir. Griff. Wel, mae'n hyfryd i mi nawr cael alw ar Lois Adams i ddod i fyny, i gael cyfweliad bach. Bo'ch chi wedi sylwi chydig ar y celf o gwmpas yr ystafell. Champion, hi Lois, helo. Felly, bysach chi'n meindio jyst rhoi rhyw syniad i ni o y syniad tu ôl i'r arddangosfa'r gwaith ydych chi'n neud efo celf ar y fengil felly? Dwi efo job gorau, so dwi'n cael fy nghyfalogi gan yr Eglwys Efengylaidd yn na ni. Ag, fatha efengylwraig creadigol. So mae'r Eglwys yn galluogi fi ac yn rhyddhau fi ac yn anfon fi i wahanol gapeli dros Cymru i fatha meddwl am efengylu, meddwl am cyrraedd allan i cymuned mewn ffordd bach yn wahanol, yn defnyddio diwylliant ni, yn defnyddio celf. A wedyn dwi wedi dod a enghraifft, basically. Mae'n anodd iawn egluro fo, so mae bob prosiect yn mor wahanol. Ond dyma un o'r prosiectau sydd wedi mynd i 6 capel gwahanol yng Nghymru. Arddangosfa o menywod yn y Beibl.
Cristnogion a rhai sydd ddim yn Cristnogion. Mae bob un celf wedi cael ei ysbrydoli gan un ferch o'r Beibl, a maen nhw wedi gofod darllen yr stori a wedyn di respondio yna fo. So mae werth gweld, a mae'n dod o lot o cwestiynau a sgwrsys diddorol. Ie, hyfryd iawn, diolch i chi. Os yna unrhyw enghraifft enghraifft os ydych chi'n licio sôn amdano fo yn benodol felly? Ie, dyn ni wedi cael, mae bob un capel wedi cael ymateb gwahanol iawn. So, yr un yn Pontypridd yn Fawrth, o'na ferch wedi dod, oedd hi'n gwneud celf y tygau, oedd mam hi wedi dod â hi i'r mwyn gweld arddangosfa. Ac oedd hi rioed wedi clywed, fatha ddim o cefndir Beiblaidd o gwbl, a rioed wedi clywed am Esther o gwbl. So, mae yna lot o gwaith am Esther, actually. So, ni'n meddwl, oce, ti eisiau clywed Esther? So, oedd y wych, jyst gallu rhannu y stori Esther, a wedyn trio cymhwyso fo hefyd iddi hi. So, mae yna pethau fel yna wedi digwydd. Hefyd, mae'n ddiddorol fatha, mae rhai Cristnogion hyn o ddim yn gwybod rhai o'r cymeriadau, so mae hwnna'n reit ffynnu. Gallu siarad a rhannu. Cyfoeth, gwaith Duw wedi wneud efo gwahanol merched. A gathon ni, mae yna lot o stories, so na i jyst rhoi un. Iawn, diolch, hyfryd iawn. Ac oes na cyfle i'r arddangosfa ymweld â gwahanol lefydd ar draws Cymru, neu sut allwn ni cefnogi eich gwaith chi? Wel, bys i wrth y modd dod i'ch capel chi a helpu chi efo unrhyw efengylu sydd bach yn greadigol, neu be bynnag sydd yn help i'ch eglwys chi. So, enghraifft, mae'r waliau yma, dim y waliau ar adeilad, ond yr waliau ffeig, maen nhw am ddim i'w roi i gwahanol gapeli. So, mae gennym fi trailer bach, dwi'n dysgu sut i dreifio trailer, a dwi'n mynd, a mae'r waliau yma'n cael ei gosod, a wedyn, dim rhai chi cael yr addangosfa yma yn Heion Wai yn Bethesda. Gathon ni arddangosfa ar belonging, perthyn, neu yn y gogledd gobeithio, yn Ionawr, da ni'n mynd i wneud rhywbeth ar yn y dechreuad. Hefyd, dim rhaid iddyn nhw fod yn arddangosfeydd, maen nhw'n reit fatha parchus, ond fatha gallwn ni wneud sioe popeda neu fatha workshops creadigol, a trio ffindio ffordd gallwn ni ymwneud efo'r gymuned o gwmpas chi, sut mae cael nhw fewn, pa fath o bethau bydden nhw efo diddordeb yn barod, ffilmiau neu gweithgareddau, a dod nhw fewn a dechrau creu perthynas dwfn efo nhw. Mae celf yn wych yn cael bobl i feddwl yn dwfn am pethau bywyd, achos mae gyd i'n ffilmiau ni, ein TV series ni, ein celf ni, ein advertising ni, mynd i calona ni. Mae'n bod tro'n dangos rhywbeth o be di hunaniaeth ni. Os i jyst unwaitiwch fi, ffoniwch fi. Diolch o galon i chi. Diolch i chi am rannu dy waith efo ni, Lois, a dyn ni'n dymuno pob bendith ar dy waith wrth efengylu fel hyn, a gobeithio cawn ni ein sbarduno hefyd i feddwl sut allan ni ymestyn allan yn y ffordd creadigol yma. Felly, da ni am yn awr parhau a ddoli Duw drwy ganu yr ail emyn. Pa rodd yw hyn, fy Iesu yw fy mrynwr, ni all y nefoedd roddi mwy na hyn. Llawenydd yw hyfiawnder i am rhyddid, fy nghariad ffyddlon am tragwyddol hedd.
Gadewch i ni nawr troi at ein harglwydd mewn gweddi. Gadewch i ni gydweddio. O Dduw ein tad, i ni'n diolch am y cyfle nawr o allu nesau at y ti mewn gweddi yn enw Iesu Grist. Ac y mawr wyt ti o arglwydd a theilwng iawn o fawl. Ac i ni'n diolch i ti, o Dduw. I ni'n diolch i ti am y diwrnod yma heddiw. I ni'n diolch i ti am bore yma. I ni'n diolch ti am y roedfa gaethon ni, bod ni wedi cael cipolwg o gariad rhyfeddol Iesu Grist. Ac o Dduw, i ni'n gweddio nawr, i ni'n diolch i ti am heno, bod cyfle arall nawr o allu glywed dy air di, ac allu clywed dy air di yn cael ei bregethu. Felly o Dduw, i ni'n gweddio y bydde ti yn agor ein llygad ni i ni weld dy ogoniant di yn wyneb Iesu Grist. I ni'n diolch i ti am Iesu Grist. I ni'n diolch i ti ei fod wedi gwisgo cnawd, bod wedi byw bywyd perffaith a marw ar y groes yn ein lle ni, a bod wedyn wedi atgyfodi ar y trydydd dydd, a ei fod yn awr yn eiriol droson ni yn y nef, ac i ni'n diolch i ti amdano ef. Ac o Dduw, i ni'n gweddio yn awr, bydde ti gyda ni trwy dysbryd glân, a bydde ti yn cyfeirio ein llygaid ni at yr arglwydd Iesu Grist. Byddai'n llygad ni yn cael ei, bod ni'n syllu yn llwyr arno ef, ac ar dim byd arall, ond arno ef. A helpa ni o Dduw, pira ni, gwna ni'n debycach iddo ef, sancteiddia ni, fel wnaethon ni glywed nithwr, bydde ti yn piro ni, wrth i ni fyw yng ngoleuni y gobaith, bydde ni yn gweld Crist fel ac y mai. Felly o Dduw, pira ni, gwna ni yn fwy fel efe, gogoniant i thenw di. Ac o Dduw, ni'n gweddio nawr am dyfendydd ar Arnallt wrth iddo gyhoeddi dair di, ac ni'n gofyn am dyfendydd arno ni wrth i ni wrando ar dair, ac wrth i ni, a ni'n gweddio y byddwn ni'n gweld fwy o'r arglwydd Iesu Grist. Ni'n gofyn i ni gyd yn enw ef. Amen. Ni am barhau i addoli Dduw drwy ganu y trydydd emyn. Efallai mae'r dôn ychydig yn anghyfarwydd i ni, felly mi fydd Ffion yn chwarae y bennill trwyddo felly gyntaf i ni ddod yn fwy gyfarwydd â hi. Ond dyma'r geiriau y bennill cyntaf. Datguddiau mi'n gyson y groes a'r galfari, y man lle rwy ti'n camol dy gariad ata fi. Datguddiau i mi'n araf i lygad gwan fy ffydd, yr hoelion a'i trywanodd, y rhai am gwnaeth yn rhydd.
Mae fraint i mi cael cyflwyno ein pregethwr heno yma, sef Arnallt Morgan. Tro cyntaf i mi gyfarfod chi heno yma. Mae'n braf iawn i chroesawu chi. Mae Arnallt yn weinidog ar eglwys gymunedol y Glana yn Abertawe, yn Briod a Rwth, efo 2 o genod a wyr bach hefyd. Felly, hyfryd iawn. Gai ofyn i chi ddod i fyny ysgolechda, gawn ni airaweddu gyda'n gilydd, cydweddiwn. O ddiwein tad nefol, da ni yn diolch i ti am dy air. Diolch dy fod air di yn wirionedd, yn fywyd ac yn ysbryd. Bendithiad y was yn awr wrth iddo fod gyhoeddi dy air di a dy fengil. Yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Dda. A diolch am y croeso ac mae'n fraint ac yn y rydydd o'r mwyaf gael bod gyda chi heno ac i rannu cymdeithas gyda'n gilydd mewn addoliad ac o amgylch y gair. Gai ymddeheirion y lle cyntaf am yng Nghymraeg werth y eglwys Saesneg sydd gyda fi ac wi wedi bod gyda'r Swansea Jacks os 5 mlynedd ar ugain. A un o Cwm Gwendraeth fi, so rhyw Gymraeg, Cwm Gwendraeth a'r Swansea Jacks ymgymysg sydd gyda fi i chi heno. Ond fe wna'n orau. Faint o chi fan hyn sydd yn cofio mynd â'ch plant i gael i brechu, i vaccinations? Chi'n cofio y diwrnod ofnadwy yna, y teimlad o aiogrwydd, fel pe da chi'n gosod rhyw boen heb eisiau arnyn nhw. Ac erbyn y trydydd tro, pan o'ch chi'n tynnu lan i maes parcio y meddygfa, oedd y plentyn yn gwybod beth oedd o'i flanau. O'ch chi'n gallu teimlo fel petai chi'n rhyw riant creulon iawn, eich bod chi'n gwybod bod y cyfan lles y plentyn. Un o'r storeuon mwyaf hynod yn yr Hen Testament yn ni'n darllen yn pennog 22 o lyfr Genesis, y ran y ddarllenwyd i ni yn gynharach. Hanes Abraham a'i ffydd o dan brawf. Ac os o'n ni'n teimlo yn wael yn mynd a'n 2 groten ni i gael i brechu, sut o'ch chi'n meddwl oedd Abraham yn teimlo yn mynd â Isaac i ben Moria? Oedd Abraham yn gymeriad arbennig. Fe alwodd Duw arno fe i fod yn dad i genedl newydd. Ei alw i adael Haran a theithio i wlad fydd Duw ei hun yn dangos iddo fe. Hefyd fe roddwyd addewid arbennig iddo fe, fod e'n mynd i fod yn ŵr enwog mawr ac yn fendith i'r cenhedloedd. Gwrandewch ar yr addewid a roddwyd iddo fe. Ni'n darllen yn lyfr Genesis y 12 bennod ac adnod 2 ac adnod 3. Mae Duw yn dweud, bydda un dywneud di yn genedl fawr ac yn defendithio di, a fyddi'n enwog. Dwi eisiau ti fod yn fendith i eraill. Bydda un fendithio rai sydd yn defendithio di ac yn melltithio unrhyw un sydd yn dyfachanu di. A bydd bobloedd y byd i gyd yn cael ei bendithio trwy o ti. Gymaint oedd ffydd Abraham, fe adawodd Haran a dilyn arweiniad yr arglwydd, ei fod e ddim yn gwybod i'r fan a'r lle oedd yr arglwydd yn ei arwene. Nawr dwi'n yn gwybod fe fydden ni ar un ffydd ac Abraham i ddilyn Duw yn rhyw fath o dywyllwch fel Abraham. Ond roedd gyda Abraham llwyr ymddiriedeth yn air yr arglwydd. Fe roddwyd addewid i Abraham ei fod yn 99 oed a Sarai wraig yn 90 oed fod e'n mynd i gael mab. Ac fe gadwodd Duw ei addewid a trwy wyrth fe esgorodd Sara ar fab a'i enwi yn Isaac.
Ac wedyn pam oedd Isaac yn grwtyn, mae Duw yn gwneud rhywbeth sy'n edrych yn y lle cyntaf yn ofnadwy. Grandewch ar beth mae Duw yn gofyn i Abram i wneud. Ac meddai Duw wrtho, please, cymer dy fab Isaac, yr unig fab sydd gyda ti, yr un yr wyt yn ei garu, a dos i ardal Morea. Yno, dwi am i ti ladd a'i losgi ei gorff yn offrwm ar un o'r mynyddoedd. Bydda fi yn dangos i ti pa un. Wel, os o'n i'n teimlo'n wael yn angharad a Bethan i'r meddygfa, sut oedd Abram yn teimlo pam oedd Duw yn gofyn iddo fe i aberthu i unig fab. Dyma brawf mawr ei ffydd e. Gofynodd Duw iddo fe i aberthu ei unig fab, cariad i fywyd, ei ddwy ligad a'r unig ffordd o sicrhau i ddyfodol a'i enw. Ond hynny, dyma Abraham, Isaac a dau o'i weision yn cymeryd y daith dorcalones ac arswydus i ardal fynydd Morea. A pan yn agosau at mynydd yr aberth, dyma Abram ac Isaac yn gadael y ddau was, a'r ddau ohonynt yn mynd wrth ei hunain i ben Morea. Ac wrth agosau at y lle priodol, ni'n darllen y geiriau yma yn yr 8fed adnod. Dad, meddai Isaac wrth Abram. Ie, machgen i, meddai Abram. Dad, mae gen i ti'r tân a'r coed ar gyfer y llosgi'r offrwm, ond ble mae'r oen sydd i gael i aberthu? Allwch chi ddychmygu sut oedd Abram yn teimlo wrth clywed i unig fab, cariad i fywyd, ar hwn oedd e'n caru a'i oll galon yn gofyn y cwestiwn yma. Ble mae'r fe, Dad? Hynny dyma Abram yn ateb. Bydd Duw ei hun yn gwneud yn siwr fod genim ni oen i'w aberthu. Ac felly dyma Abram ac Isaac yn dod i'r man ac yn adeiladu allor yr aberth. Dyma Abram yn rwymo Isaac ac yn ei osod ar y prenau i'w aberthu. Dyma fe'n codi'r gyllell i ladd Isaac, ac wedyn ni'n darllen yn adnod 12 i 14 fod y nefoedd wedi agor. A Duw yn llefaru, paid cyffwrdd y bachgen, na gwneud dim byd iddo. Dwi yn gwybod bellach dy fod ti'n ddyn sydd yn parchu Duw. Roedd ti hyd yn oed yn fodlon a berthu dy fab i mi, yr unig fab sydd gen i ti. Welodd Abram hwrdd y tu ôl iddo. Roedd cyrn yr hwrdd wedi mynd yn sown mewn drysni. Felly, dyma Abraham yn cymryd yr wrdd a'i llosgi yn offrwm i Dduw yn lle ei fab. Galwodd Abram y lle yn yr arglwydd sy'n darparu, Jehovah Jireh, yr arglwydd sydd yn darparu. Dyma chi stori am ddyn a ffydd ryfedd ganddo. Confession is good for the soul, medden nhw. A wy'n barod i gyffesu hyn o, dwi ddim yn credu bydde'r ffydd gyda fi i wneud beth oedd Abram yn barod i wneud i Isaac. Ond nid at Abram a'i ffydd rwy am dynnu'ch sylw hynna, nid am Isaac, y mab oedd fod i gael i aberthu, ond yn hytrach at yr oen yn y drislwyn. Wel, chi'n gweld yn y diwedd,
Yr un a wnaeth yr aberth mawr oedd yr oen bach. Ni wnaeth yr oen gam I neb. Ond fe aberthwyd dros un arall, sef Isac. A tri peth rwy am rannu gyda chi ynglyn â'r oen yn y drislwyn. Beth cyntaf wy am I chi nodi yw hyn, mae darpariaeth Duw oedd yr oen. The lamb was God's provision. Dywedodd Duw wrth Isac, dywedodd Abram wrth Isac, bydd Duw ei hun yn gwneud yn siwr fod oen gynno ni i'w aberthu y machgen ni. Ni aeth Abraham ac oen ganddo I ben Moria i'w aberthu. Fe darparwyd yr oen gan Dduw ei hun. Mae'r weithred a gymerwyd lle ar ben Moria yn nyddiau Abram ac Isac yn ddarlun hyfryd I ni heno o Grist, oen, difau y tad. Ac yn sŵn y bennod yma, fe ysgrifennodd Pastor Dan rhyw gan mlynedd yn ôl y remyn ar ben Moria draw o dan y draen a'r dir a'r hoelion llymion ym mhob llaw yn llefain dan ei gur. Mi welaf oen fy new yn frew o'i ben i'w draed a rallor sydd yn goch ei lliw o dan y ffrydiau gwaed. Edrychodd Duw yn ef am offrwm yn fy lle ac yn y drysni cafwyd ef mewn rhwng deiar a ne. Cyfiawnder cafodd iawn wrth roddi'r drynod ddi, a thalodd Iesu yn o'n llawn ein holl dyledion ni. Daeth llais o'r nef i'r llawr, bodlonrwydd ynddo gaed. Mae pawb yn rydd a gredo nawr o'i gwarth trwy werth y gwaed. A diolch byth I Dduw, mae fe oedd yr un oedd wedi darparu oen ar gyfer Isac, ac mae wedi darparu oen yn ei fab Iesu Grist ar dy gyfer di ac ar yng nghyfer I. Ac fel y darparodd e oen ar ben Moria, mae e wedi darparu oen. Un a gafodd I offrwm ar ben Calfaria, yr aberth ola a'r mwyaf digonol erioed a offrymwyd. Ac mae'r Beibl yn dweud fod Iesu Grist yn oen Duw a laddwyd cyn seilio y byd. A'r hen mynydd yn dweud cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod haul na lloer na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd yn gyngor tri yn un I achub wael golledig euog ddyn, ac yn y cyngor tri yn un, y modd I achub wael golledig euog ddyn oedd yr oen. A phan ddaeth Iesu Grist i'w fedyddio yn yr Iorddonen, mae Ioan Fedyddwr yn dweud wele oen Duw, yr hwn sydd yn tynnu ymaith bechodau y byd. Chi'n gweld nid rhyw fath o ddamwen, rhyw accident oedd Calfaria, dim o gwbl. Iesu oedd darpariaeth Duw iachawdwriaeth dynoliaeth cyn llunio'r byd. Ni'n gweld yw iachawdwriaeth yn byd I wneud â chi a fi. Darpariaeth Duw o'r dechrau i'r diwedd. Bydd Duw, meddai Abram, ei hun
yn gwneud yn siwr fod gyda ni oen i'w aberthu. Ac mae Spurgeon, pan mae e'n sôn am darpariaeth Duw, a Duw wedi'r darparu'r cyfan I hunan heb help wrthoch chi a fi na un o'r creaduriadnefol, meddai the plan of salvation is entirely of God. No human intellect and no created intelligence assisted God in the planning of salvation. He contrived the way, even as he himself carried it out. Ac meddai Spurgeon, the plan of salvation was devised before the existence of angels, before the day star flung its ray across the darkness, when as yet the unnavigated ether had not been fanned by the wing of seraph, and when the solemnity of silence had never been disturbed by the song of angel. God, meddai Spurgeon, had devised a way whereby he might save man, whom he foresaw would fall. He did not create angels to consult with them. No, of himself he did it. We might truly ask the question, with whom took he counsel? Who instructed him when he planned the great architecture of the temple of mercy? With whom took he counsel when he digged the depths of love, that out of them there might well up springs of salvation? Who asked him? None, meddai Spurgeon. He alone did it. Duw a ddarparodd oen ar gyfer Isaac. A gyfai Llanwyl, Duw sydd wedi darparu oen ar dy gyfer di a fi. I Abram a ddywed, bydd Duw ei hun yn gwneud yn siwr fod gyda ni oen i'w aberthu. Ac felly un prynhawn Gwener y Groglith tywyll, fe rhoddwyd yr Iesu ei ddwylo pur ar led, ac fe wisgodd goron ddraen, mwyn i'r brwnt fel ti a fi cael bod yn lan fel hyfryd liain main. Chi'n gweld trwy'r un weithred o efuddod, yr un aberth a offrymwyd, fe welwyd Iesu, yr oen a ddarparwyd Duw, iachawdwriaeth dynoliaeth. Duw ei hun a wnaeth hyn. Halleluia. Ie, darpariaeth Duw oedd yr oen. Rai beth rwy am dynnu sylw chi ato yw hyn. Yn y drislwyn, y gwelwyd yr oen. The lamb was in the thicket. Gwrandewch ar eiriau Genesis. Gwelodd Abram hwrdd y tu ôl iddo. Roedd cyrn yr hwrdd wedi mynd yn sownd mewn drysni. Ni welwyd yr oen yma mewn porfeydd gwelltog, ond mewn drysni, yn y draen yr ysgall. Dyma ddarlun arall I ni o Iesu Grist. Werth fe ddaeth o sblennydd a gogoniant y nef I fyw ymlith peteiniad, lladron, llofryddion a pob fath o bechaduriad a gwrth rifelwyr. A dyma fe'n dod o balas y gogoniant i'n byd ni. Y gair a wnaethpwyd yn gnawd ac a drigodd yn ein plith ni. Daeth diwdod mewn baban i'n byd. A pan ddaeth ein byd ni anwyd mewn palas ond mewn stabal. Ni fagwyd mewn llys brenhinol ond yng ngweithdi'r sair. Ni fi fyw yng nghanol I chelwyr ei ddydd ond gyda'r cyffredin. Ac ni chwaraewyd gyda thywysogion ond plant
bob dydd. A pan yn cyniawa, nid gyda pendifigion, ond y gwelwyd ef yn cyniawa gyda publicanod a gyda phechaduriad. Ac meddai un dyn, while here on earth he never sat on a throne, never wore a royal crown, never enjoyed noble privileges, never given honorary titles, never invited to international functions, never dined with presidents, prime ministers, kings, or emperors. Dyma'n Iesu ni. A pan mae Paul yn ysgrifennu at yr eglwys yn Philippi ac yn yr ail bennod o'i epistol, meddai fe, roedd e'n rannu yr un natur â Duw, heb angen ceisio gwneud ei hun yn gydradd â Duw, ond dewisodd roi ei hun yn llwyr i wasanaethu eraill a gwneud ei hun yn geithwas a dod atom ni fel person dynol. Roedd yn amlwg i bawb i fod yn ddyn. Yna dyma fe'n darostwng ei hun, hyd angau, ie angau ar groes. Y aberth ef, yn aberth gwirfoddol, y Duw tragwyddol yn dod yn was mwyn aberthu hunan droso ti a drosto i. Iesu yn dweud ei hunan yn Mathew, pennod 20, adnod 28, mae fi ydi mab y dyn, desu fel gwas, i aberthu fy mywyd mwyn talu pris i ryddhau llawer o bobl. Fe ddaeth yr Iesu i'n byd ni, fel oen, yn y draen. Meddylwch am y peth. Fel oen, yn y draen, i aberthu hunan, drosto ti a drosto i. A pan mae Paul yn ysgrifennu at yr eglwys yng Nghorynth yn meddwl am gogoniant ysblenydd y nefoedd, a'r Iesu yn dod i byrddau isaf y ddeiar, meddai fe, canis chwi adnaw einoch ras ein harglwydd Iesu Grist. Iddo ef, ac yntau yn gyfoethog, fyned eich mwyn chwi yn dlawd, fel y cyfoethogyd chwi trwy ei dlodi ef. Gyfeillion annwyl, dyma'n Iesu ni. Yr hwn yr oedd yr un natur â Duw, yn dod fel plentyn, yn dod fel petai yn oen yn y drislwyn, i fod yr un â ni, i siarad yn iaith ni, i wisgo ein dillad ni, i fwyta yn bwyd ni, i gael yn i demtio a'n temtasiannau ni, ac eto heb echu. A diolch beth i'r drefn am hynny. Mae'r ysgrifennwr at yr Hebreiad yn dweud, canes nid oes i ni ar choffeiriad heb fedru cyd-ddioddef gyda'n gwendid ni, ond wedi ei demtio ym mhob peth yr un ffyrdd a ninnau, eto heb bechu. Rhyfedd yr holl rhyfeddodau, bod y Duw tragwyddol wedi gwisgo natur dyn, wedi dod i'r drysni dy fwyn di a fi. A pan y celyn, pan yn meddwl am hynny, yn dweud ymlith holl rhyfeddodau nef, hwn yw'r mwyaf un, gweld yr anfeidrol dwyfol fod yn gwisgo natur dyn. Ie, yma fe welwn, yr hwn sydd yn yr hwn sydd wedi ei wisgo ac ardderchogrwydd anerth yn darostwng ei hun mwyn ni ac yn ddod yn oen Duw yn y drislwyn. Beth gall nhw'n ddweud o'n halleluia? Ie, yn y drislwyn.
Ac yn ola, trydydd peth rwy'n dynnu'ch sylw chi ato heno ydy hyn. Fe wnaethpwyd y roen yn aberth. I ni darllen am Abram. Felly dyma Abram yn cymryd yr hwrdd a'i losgi yn offrwm i Dduw yn lle ei fab. Fe ddaeth y roen yn eilydd, yn substitute i Isaac. Y roen oedd yr aberth mwyn rhyddhau Isaac. Gyfeillion, fe ddaeth yr Iesu yn oen Duw, yn aberth dros bechod, mwyn dy ryddhau di a fi, o gaethiwed ac o ddamnedigaeth pechod. Ef oedd yn aberth ni mwyn ein cymodi ni a di. Mae gwaith y cymod yr atonement yn datguddio cariad Duw tuag at ddyn. Tra bod dyn heb obaith o hachub ei hun, dyma Duw yn ei gariad ac yn ei fawr drigaredd yn danfon Iesu Grist o'r nef i'n byd ni. Dyma'r arglwydd Iesu yn mynd o amgylch yn gwneithio'r deioni ac eto yn cael y wrthod. A Ioan yn atgofio ni mae at eiddo ei hun y daeth ac eiddo ei hun nes derbyniasant efe. Ac felly dyma fe'n cael ei wrthod ac dyma fe'n cael ei arwen i noson i Gethsemane. Ac yn Gethsemane, yn ni'n darllen am ei chwys fel dyfnau gweidlyd yn syrthio ar y llawr. Ac mae Thomas William yn crynoi Gethsemane yn ei emyn pan ddewedodd yn yr ardd pan ddaliwyd Iesu, fe atebodd drosom ni, gadewch iddynt hwy fynd ymaith, yn ei lle cymerwch fi, dyma'r cariad mwyaf ryfedd fi erioed. Ac o ardd Gethsemane, dyma roen difau yn cymeryd y daith ola i ben y Calfaria. Ac yno ar y groes, dyma fe'n aberthu hun dros o ti a dros o i a dros bob pechadur arall. Dyma'r oen yn prynu iachawdwriaeth i ni ac mae'n gwneud hynny trwy dywallt i werthfawr waed. Ac mae Pedr yn dweud hyn gan wybod, medda fe, nad a phethau llygredig megis arian ac air a'ch prynwyd. Eithir a gwerthfawr waed Crist, megis oen difeis a difrychreulyd. Fel yr oen yn y draen yn eilydd i Isaac. Felly, bu Iesu fel oen Duw yn eilydd dros bob pechadur. A thrwy ei aberth ef, talwyd iawn dros pob un ohonom ni yma heno. Iesu Grist yn iawn dros bechodau'r byd. Dyna chi air hyfryd, yr iawn. So ni'n clywed lot o hwnna heddi. So ni'n canu lot am yr iawn heddi. Propitiation. Ac ystyr y gair yw the removal of wrath by the offering of a gift. Dyna beth yw'r iawn. A dyma roen yn y drysni yn rhoi ei hun yn offrwng mwyn codi digofaint oedd yn perthyn i Isaac.
A dyma Iesu Grist ar y groes yn rhoi ei hun yn offrwng ac yn talu'r iawn mwyn i ti a fi esgoi di gofaint Duw holl y lleog. Halleluia. Ni'n cofio pan o'n i'n blentyn yn Tabernacl yn Cefnithin, capel yr Annibynwyr, o'n i'n canu'r hen emyn. Cai trefn i faddau pechod yn yr iawn. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. Mae'r ddeddf o ddan i choron, cyfiawnder yn dweud digon, a'r tad yn gwaeddu bodlon yn yr iawn. A diolch byth medd Seion am yr iawn. A dyma Isac yn cael mynd yn rhydd oherwydd fod yr oen yn y draen wedi cymeryd ei le. A ni gyd yma hyn os ydyn ni'n credu yn Iesu yn rhydd am ei fod wedi cymeryd dy le di yn le i ac wedi talu'r iawn ac felly heno rwy ti a fi yn rhydd. Ar y groes, chi gweld rhoddwyd iawn nes clirio llyfrau'r nef yn llawn, heb ofyn dim i ni. Mae Oberth yr oen heno yn dweud wrtho i fod y tad yn fy ngharu yn ddiamod. Mae Aberth yr oen yn dweud i heno fod Crist yn erbyn ni fel yr wyth. Mae Aberth y groes yr oen yn dweud i heno fod na lwyr faddeuant i mi o bob bai. Mae Aberth yr oen heno yn dweud nid yw Duw yn dala dim yn erbyn. Mae Aberth y groes yr oen yn dweud fod na gyfiawnhad yn perthyn i mi. Rwy ffydd yn waith orffynedig yr oen ar y groes. Gyfeillion, rwy'n siwr fod Isac wedi ymbalchio a gorfoleddu fod Duw wedi darparu oen ar ei gyfer y diwrnod hwnnw yn y drislin, yn cymeryd i le ar allor yr offrwng mwyn iddo fe i fynd yn rhydd. Yn gwybod os oedd Dafydd yn dawnsio pan oedd yr arch yn dod nôl o di Obed-Edom, rwy'n siŵr oedd Isac bach yn dawnsio pan welodd yr oen yn cael ei aberthu yn ei le ac yn mynd yn rhydd. Ac felly yma heno. Ymbalchion a gorfoleddwn yng ngwaith yn nefol addfwyn oen sy'n llawer well na'r byd. Yr hwnna roes ei hun yn aberth dros y bechodi a mechodi ac yma heno pob yr un ohonom ni yn rhydd. Emlyned byddwn ni'n canu y gloi, yr emyn yna llais hyfryd ras sy'n gweiddi di hangfa, yn rwyfau mab Duw pechadur caeth nodfa, i olchi a flendid a phechod yn hollol, fe redoedd ei waed yn ffrydiau iachusol, ac mae'r emynydd yn gorfoleddu ac yn bloedden, halleluia, i roi'n pwrcasodd ein pardwn, nôl croesi'r iorddonen tra chefn ni a'i molwn. Diolch beth i Dduw heno am y roi'n difau, ac felly rhaid i mi orffen heno trwy adrodd testyn côr Carsalem fel ei gwelir yn 5 bennod o lyfr y datguddiad. Teilwng yw yr oen yr hwnna laddwyd i dderbyn gallu a chyfoeth a doethineb a chadernid ac anrydedd a gogoniant a bendith. I'r hwn sydd yn eistedd ar yr orseddfainc
ac i roen, y byddor fendith a'r anrydedd, a'r gogoniant, a'r gallu yn oes oesoedd. Amen. Gweddiwn. Arglwydd heno, diolchwn i ti am y roen, a'i boen yn gwneud yn bir. Diolchwn i ti am yr iachawdwriaeth fawr ei bri i'm codi o bob cur. A bendigedig fyddod enw dim ar Iesu'n agos iawn, yn nyfnder llawn y lle. A gobaith gwynfydedig yr efengil mae drws agored trwyddo ef, i mewn i'r nef i ni. Diolch i ti felly'r holl alluog Dduw am yr efengil sanctaeth. Halleluia. Amen. Dewch i ni godi ganu ein emyn ola llais hyfryd rad ras sy'n gweiddi dihangfa. Diolch i chi Arnallt am yr efengil heno yma. Gadewch i ni weddio. O ddew ein tad, da ni yn diolch i ti am heno yma. Diolch i ti am iawn yr arglwydd Iesu Grist yn prynu pobl iddo'i hun. Yr iawn yma'n cael ei gynnig i bwy bynnag sydd yn ddod. Felly bendithio ni nawr wrth i ni ymadael, helpa ni felly i gamol di yn fwy mwyn Iesu Grist. Amen.